ס'איז מיר אויסגעקומען לעצטענס צו האבן א שמועס מיט א חשוב'ע כולל אינגערמאן, א בר אוריין, ער זיצט אין הארווארד און ברוך השם ער איז מצליח און האט הרחבת הדעת, האט ווער זאל אים אויסהאלטן, ברוך השם ווי מ'זאגט די טאג גייט ברוך השם פיין און גוט און אלעס פירט זיך כדבעי, און ער האט זיך גאר שטארק אפגערעדט אז אין זיין כולל איז דא עפעס א אינגערמאן וואס איז אויך ברוך השם שטארק מצליח און ער קען אים נישט פארנעמען, ער האט אזא שנאה קעגן אים, ער קען נישט צוקוקן זיין הצלחה. און ער זאגט מיר, דו ווייסט וואס שטערט מיך די מערסטע? פארוואס קען איך עס נישט צוקוקן? וואס גייט פאר מיט מיך? וואס קען איך נישט צוקוקן? ס'דא נאך איינער וואס איז מצליח, נאך איינער וואס קומט אן, וואס האב איך אין מיין הארץ עפעס א טענה קעגן דעם מענטש אז איך קען עס נישט פארנעמען? איז טייערע צוהערערס, בעצם אונז לערן אפ די מעשה פון קמצא בר קמצא מיטן מהר"ל, איז עס ממש די מעשה פון קמצא בר קמצא. די הייליגע מהר"ל זאגט, קמצא איז א איז א לשון פון פון גרויס, מיינט ראיות אז א אז א אז א אז א ארבה, א היישעריק הייסט קמצא, און א די קמ די היישעריקן האבן נישט קיין קעניגן ווייל יעדער איינער איז קעניג, יעדער איינער האלט זיך די העכסטע און די גרעסטע. ער איז מאריך אין די גאנצע נושא, ער איז נישט אריין אין די גאנצע יעצט פארוואס ס'איז אזוי, אבער ער זאגט אז די פראבלעם דארט איז געווען פון קמצא בר קמצא, דער געהאלטן, דער קמצא געהאלטן אז ער איז אלעס, ער קען די מערסטע, און קיינער קען נישט זיין דומה צו אים, ער איז די העכסטע, ער איז די קמצא כאילו די קעניג, ווי די ארבה, ווי די היישעריקן, און דאס האט אים געשטערט אז ס'איז דא נאך איינער בר קמצא וואס האלט אויכעט אז ער איז די העכסטע און ער קען די בעסטע און אים האט ער פיינט געהאט. איז וואס ליגט טאקע אין דעם? פון ווי קומט די געפיל? וואס איז פשט אז א מענטש קען נישט צוקוקן ווען נאך איינער איז מצליח, ווען נאך איינער איז כאילו אזוי ווי אים, לאמיר אזוי זאגן, און ער איז ממש איינער וואס ער קען אים נישט צוקוקן, ס'ערגערט אים. מסביר צו זיין פאר די אינגערמאן און פאר יעדעם איינעם, בעצם אין יעדע תחום איז אזוי, אין יעדע פרנסה, אין יעדע פעלד, א מענטש האט ליב צו וויסן אז ער איז די בעסטע, אזוי ווי אים איז נישט דא, ס'איז ממש איינער וואס ער איז מיט די מערסטע מיט די מעלות, ער שטייגט ארויס, מענטשן זעען עס, מענטשן ווייסן עס. פון ווי קומט דאס? איז דא א צווייטע מהר"ל, די מהר"ל האב איך געזען אין ספר שם משמואל אין פרשת דברים, וואס ברענגט אראפ א יסוד גדול, די הייליגע מהר"ל זאגט אז פירוד הלבבות ביי אידן קומט נישט פון שלעכטקייט, ס'קומט נישט פון טיפשות, ס'קומט פון שכל, פון קלוגקייט, ס'קומט ווייל ער אליינס איז עפעס, ווייל ער אליינס זעהט מעלות, ווייל ער אליינס לעבט אין א וועלט וואס ער קומט אן און ער איז מצליח, און ער זעהט נאך איינער וואס איז מצליח, פון דארט קומט פירוד הלבבות. פירוד הלבבות קומט צו א מענטש ווען א מענטש זעהט אז ס'איז דא נאך איינער אזוי ווי אים, וואס האט טאלענטן, וואס האט הצלחות, וואס קומט אן, און דאס קען ער נישט צוקוקן. ס'קומט פון שכל, ס'קומט נישט פון שלעכטקייט, פונקט פארקערט ווי א מענטש וואלט געזאגט, וואס פארגינסטו נישט, וואס ביסטו אזוי שלעכט, ער איז נישט שלעכט. די נאטור פון א מענטש איז אז ווען ער זעט דער שכל'דיגער מענטש וואס איז מצליח זעט נאך איינער איז מצליח, קען ער דאס נישט צוקוקן. און די מהר"ל לייגט צו ווערטער אז דער מענטש פארגעסט איין זאך, די באקאנטע גמרא, כשם שאין פרצופיהן שוות, כך אין דעותיהן שוות. ער פארגעסט די זאך אז ס'איז נישט מעגליך. ס'איז דא נאך איינער אויף די וועלט קוקט אויס אנדערש און ער האט אויך מעלות. קיינער האט אבער נישט דיינע מעלות. ער קומט נישט צו צו דיר. ער האט אנדערע מעלות וואס קומען נישט צו צו דיר. אבער דו, דיינע מעלות וואס דו האסט, קומט נישט צו צו יענעמ'ס מעלות. יעדער האט זיך זיין flavor, יעדער האט זיך זיין specialty, יעדער האט זיך זיין מעלות, און דאס פארגעסט דער מענטש און דאס ברענגט פירוד הלבבות. האט עטץ שוין געזען טייערע צוהערערס וואס טוט זיך אפ אין א גראסערי ערב שבת ביי די aisles פון די dips? וויפיל קאמפאני dips איז דא? מסתם צענדליגע קאמפאניס, כ'האב נישט קיין אהנונג. און יעדע קאמפאני מאכט די זעלבע dips. און יעדער טרייט אנצוקומען מיט עפעס אנדערש, איינער מיט א בעסערע packaging, איינער מיט pictures פון שטריימלעך, איינער מיט אנדערע colors, איינער מיט אנדערע נעמען פון ארגענטינע, פון אויסטראליע, איך ווייס וואס, יעדער קומט זיך אן אז דאס איז אנדערש, סך הכל איז אלעס די זעלבע, און נאך אלץ שטייען מענטשן און נעמען פון די און פון יענע, און מ'טאר נישט פארגעסן אז די גראסערי אליינס מאכט אויך די זעלבע dips. איך וואלט געוואלט כאפן א שמועס מיט די וואס מאכן די dips, איך וויל זיי פרעגן, דו שטייסט און דו מאכסט דיין tomato dip צו וואס עס זאל נאר זיין, דו טראכסט איינער גייט עס קויפן? דו ווייסט וויפיל מענטשן, companies געבן ארויס dips, tomato dips? פארוואס טראכסטו בכלל איינער וועט קויפן דיין dip? איך גיי אים פרעגן, ווייסט ער וועט מיך ענטפערן? איך לייג אריין עפעס א flavor וואס קיינער לייגט נישט אריין, ס'איז א secret, ס'איז א מיליטערישע secret, קיינער ווייסט נישט וואס, און דאס מאכן מענטשן קויפן מיין dip. דער קעכער, דער בעקער וואס שטייט און מאכט זיינע זאכן, פילט אז ער offer ט עפעס פאר די וועלט וואס קיינער offer ט נישט. און דאס מאכט די מענטשן עס קויפן. און ווען מען וועט רעדן צו מענטשן וואס קויפסטו די קאמפאני פון די dip און די קאמפאני פון יענע dip, עט ער ענטפערן ווייל די קאמפאני עפעס די crunch מיט די flavor מיט די נאכטעם מיט די פארטעם איך ווייס וואס איז אנדערש. עס קומט צו עסן פארשטייען מענטשן זייער גוט אז ס'דא חילוקים ס'דא מעלות. פארוואס ווען ס'קומט צו דיינע מעלות זעסטו עס נישט אליינס? פארוואס ווען ס'קומט צו דיינע מעלות פילסטו עפעס פארלוירן ווען דו זעסט נאך איינער איז מצליח, זעסט נאך איינער קומט אן, פארוואס? דיינע מעלות האט נישט קיינער, קיינער זעט עס נישט, קיינער ווייסט, קיינער קען נישט צוקומען צו דיר צו דיינע מעלות, דו האסט עפעס א flavor פאר די וועלט וואס קיין איינער האט נישט, און פאר דעם ביסטו דא אויף די וועלט, און במילא יא, דאס אז דו קענסט עס נישט צוקוקען, דאס קומט פון דיין שכל ווי די הייליגע מהר"ל זאגט, דאס קומט נישט פון שלעכטקייט, דאס קומט ווייל דו ביסט אויך עפעס און דו זעסט ווי נאך איינער איז עפעס. אבער ווי אזוי זאלסט דיך בארואיגען איז איין זאך ווי די הייליגע מהר"ל זאגט, כשם שאין פרצופיהן שוות כך אין דעותיהן שוות, דו האסט עפעס שכל וואס קיינער האט נישט, וואס ווען דו גייסט דאס געבן פאר די וועלט גייט די וועלט הנאה האבן וואס קיינער קען נישט געבן. מען טאר נישט פארגעסן פון די טרעפליכע גמרא, מען דארף לעבן דעם א גאנץ לעבן. גמרא מסכת יומא, דף ל"ח עמוד א' אונטן, במקומך מושיבוך, מען וועט דיך זעצן אויף דיין position, דיין פאסטן ווי רש"י הקדוש זאגט. קיינער וועט נישט אוועקנעמען דיין פרנסה, דיין פרנסה איז דא, פרנסה מיינט רוחני, פרנסה מיינט גשמי, ס'איז אלעס איין זאך. און נאך ווייטער זאגט די גמרא, אין אדם נוגע במוכן לחבירו אפילו כמלוא נימא, קיינער רירט נישט צו וואס איז צוגעלייגט פאר דיר אפילו כמלוא נימא, וואס הייסט אפילו כמלוא נימא? וואס הייסט ווי אפילו אזוי ווי א האר, וואס איז די האר? איז טייערע צוהערער איז בדידי הוה עובדא, מיין טעלעפאן איין טאג קלינגט און קלינגט און קלינגט, איך הייב אויף, קום ארויס, איינער האט אריינגעזעצט אין דיין געפארקטע קאר, איינער האט אריינגעזעצט. okay, פיין, איך קום ארויס, איך זעה טאקע עס טוט זיך דארט מענטשן קומען, וואס איז די מעשה? צוויי קארן זענען געפארקט, איינס איז געווען מיין קאר, איינס איז געווען א צווייטע קאר, אינמיטן האט זיך איינער פרובירט דורכצושטופן און ס'האט געזעצט זאגן זיי. איך קום אן און איך קוק און איך זאג זיי, איין מינוט, עטס זעטס אנדערש ווי מיך? איך זעה נישט א געזעץ, איך זעה ס'איז ממש ריצי א האר קען דורכגיין, אבער ס'האט דאך נישט געריבן, פארוואס זאגסטו עס האט געזעצט? קוק! טאקע ביסט גערעכט. בקיצור מען האט עס מסדר געווען, מען האט אוועק גענומען די קאר, ס'האט נישט געקריצט, ס'האט נישט געזעצט, ס'איז געווען פיין און גוט. אמאל מיינט א מענטש יענער קראכט אריין אין מיר, יענער זעצט אריין אין מיר, א accident. ניין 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 ס'האט נישט, ס'איז כמלוא נימא, דו מיינסט אזוי, ס'איז נישט דיין flavor, ס'איז נישט דיינע כוחות, ס'איז נישט, דו האסט כוחות פאר די וועלט וואס דו קענסט געבן וואס קיינער קען נישט געבן. די שנאת חינם וואס מען ווייסט, וואס די גמרא זאגט די קמצא בר קמצא, וואס די גמרא זאגט אז ער האט נישט געקענט פארנעמען איז ווייל ער האט געהאלטן אז ער איז די מערסטע, ער איז די שטערקסטע, ער איז די העכסטע, ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט אזוי. קיינער נעמט דיך גארנישט צו, ואין אדם נוגע במה שמוכן לחברו אפילו כמלוא נימא. און איך מוז ענדיגן מיט א מעשה וואס בדידי הוה עובדא עוד הפעם, אבער פארדעם וועל איך מקדים זיין א אנדערע מעשה פון די הייליגע בעל שם טוב הקדוש, ווי באקאנט, בעל שם טוב הקדוש איינע פון די יסודות פון תורת הבעל שם טוב איז אז אלעס וואס א מענטש הערט און אלעס וואס געשענט אויף די וועלט איז אלעס פאר די אידן, אלעס א message פאר די מענטש אים מדריך צו זיין צו עבודת השם. איז דא די באקאנטע מעשה אז איינער קומט צו בעל שם טוב הקדוש אז ער וואוינט אין א דארף, ער האט א ארענדער, עס קומט דארט שיכורים, זיי רעדן שטותים און נארישקייטן, ער וויל עס צומאכן, ער וויל אוועק מופן, ער וויל קומען וואוינען אין שטאט, ער פארנעמט עס נישט. האט דער בעל שם טוב הקדוש געזאגט, מוף נישט, גיי נישט, בלייב דארטן, פרוביר צוצוהערן און פרוביר אלעס אריינצולייגן אין עבודת השם. אלעס וואס דו הערסט האט פאר דיך א message פון הימל. און א שיינעם טאג, צוויי שיכורים קומען אריין, זיי טרינקען זיך אן, און איין שיכור נעמט זיך רעגן אויפן קעניג, ער הייבט אים אן ממש צו באזידלען, וואס גייט פאר? זאגט ער, זיינס א שכן, א ארעמאן, האט נישט קיין פעני, האט אינגאנצן איין קישן ביי זיך אינדערהיים, ער איז געווען שולדיג געלט, טעקס, מכס פארן קעניג, און דער קעניג קומט אפנעמען די געלט, שיקט זיינע באדינערס אפצונעמען די געלט, און ס'איז נישט דא קיין געלט, און זיי קומען אריין צו אים אינדערהיים, זיי טרעפן די איין איבערגעבליבענע קישן, און זיי נעמען עס צו. וואסערע רשעות ליגט אין דעם? וואס, דער קעניג האט נישט קיין קישן, ער גייט ניטאמאל נוצן די קישן, ער עקלט זיך פון די קישן, וואס האט ער פון די קישן? ער האט זיך א באקוועמע קישן, וואס דארף ער די קישן פון די ארעמאן? וואס נעמט ער עס צו? וואסערע רשעות ליגט אין דעם? הייבט זיך אן די אנדערע שיגע, דו פארשטייסט נישט? פארוואס בעט דער קעניג מכס? פארוואס בעט ער טעקס בכלל? ווייל אברהם זאל געדענקען פון אים, אברהם זאל וויסן ווער פירט די מדינה, גייסט מיר געבן טעקס, יעדע דאלער וואס דו מאכסט וועסטו מיר געבן טעקס, וועסטו וויסן אז איך פיר עס. פארוואס האט ער נישט געצאלט קיין טעקס? ווייל ער האט נישט געוואלט וויסן אז דער קעניג פירט די מדינה, ער האט געוואלט געדענקען פון דעם קעניג. דער קעניג האט נישט קיין ברירה, ער נעמט אים צו זיין קישן, ווייל דאס עט אים דערמאנען אז ס'איז דא א קעניג דא אין דעם שטאט. אפילו עס נאר ער דארף נישט א קישן, ער דארף ער זאל געדענקן פון אים אז ער פירט די מדינה. דער ארענדער האט שוין זייער גוט פארשטאנען וואס דער שם טוב הקדוש האט געוואלט פון אים, אז ער זאל געדענקען ס'איז דא א באשעפער אויפן וועלט, וואס אלעס גייט פאר אויף די וועלט קומט פון באשעפער. איז צוריק בדיעה ועובדא אין די נושא וואס אונז רעדן, איך בין אהיימגעקומען פון ארץ ישראל, ס'איז די ערשטע מאל וואס איך האב געהאט Global Entry. ווער ס'ווייסט נישט, Global Entry מיינט, קומסט אריין אין ניו יארק, קומסט אריין אין אמעריקע, איז דא אזעלכע מאשינען, ס'כאפט אפ א picture פון דיר, און ער ווייסט פונקטליך ווער דו ביסט, וויאזוי דו הייסט, ווען ביסט געבוירן, וואו דו וואוינסט, האט די גאנצע record. שוין, איך קום אריין דארטן, איך גיי צו צו דער מאשינקעלע, עס כאפט פון מיר א picture, און פון די אנדערע זייט הער איך ווי א customs officer שרייט, יאקאב! איך האב נישט געוואוסט ווי ס'ארבעט, איך קום אזוי פארמישטערהייט קום איך צו אים פרעגן, וויאזוי ווייסטו וויאזוי איך הייס? געט ער זיך א רוף אן מיט אזא ווערטל אבער מיט א גוטן message, nobody has your face, nobody has your power. אוי האט ער גוט געזאגט. קיינער קוקט נישט אויס ווי דיך, און קיינער האט נישט דיינע כוחות. פשט איז יעדער האט זיך זיינע כוחות פאר די וועלט, און יעדער האט זיך זיין אייגנשאפט, זיין uniqueness, קיינער נעמט פון דיר גארנישט צו ווייל קיינער קוקט נישט אויס ווי דיר. איז לאמיר זיך צאמנעמען, און יעצט אין די טעג וואס איז די צייט פון די ארבעט, מתקן צו זיין די שנאת חינם, שנאת חינם ווען א מענטש קען נישט צוקוקן א צווייטנס הצלחה קומט עס נישט פון קיין חסרונות, עס קומט פון דיינע מעלות וואס דו האסט ווייל דו ביסט קלוג ווי דער הייליגער מהר"ל זאגט. אבער דער מהר"ל לייגט צו ווערטער געדענק אבער איין זאך, כשם שאין פרצופיהן שוות כך אין דעותיהן שוות, דו דארפסט געדענקן איין זאך אז דו האסט דיינע מעלות יענער נעמט דיך גארנישט צו, ס'קומט נישט צו כמלוא נימא, ס'קען זיין א קליינע חילוק אבער לערן דיך אויס פון דעם dip, יעדער האט זיך זיין flavor, יעדער האט זיך זיין crunch, און יעדער האט זיך זיינע מענטשן וואס קויפן אים. דיינע כוחות אויף די וועלט האט קיין איינער נישט. נוץ עס אויס, לך בכחך עשה, און קום אן און זיי מצליח און די אייבערשטער העלפן טאקע, אבער דורך דעם וואס מ'וועט זיך האלטן צוזאמען און פארנעמען א צווייטן, וועט מען זוכה זיין ונזכה כולנו במהרה להורו אין א לעכטיגן שבת קודש.